Ay, ito na ako, hay nga. Galdon ni. Kalmer ka lang? Oo, kalmer. Ahoy, derole. Oo. Terlalu pantau lah kau itu. Eh, lang kan saudo ni. Putsiay mo. Yan, ruwa ka satan. Oh, satan. Mok mo ya. Yan. Kumi alaw yung aking tawa at sang nilaw MC. Ay hi tu về ay hi sa tayo sa ilo. Ani chuan ai hi ko hai lu ko sa tu se. Vel.